Деклараци кампанийӗ вӗҫленсе пырать. Ака уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗ канмалли кун пулнӑ май кӑҫал вӑл ҫу уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗччен тӑсӑлать. Республикӑри 55 пин ҫын хӑйсен тупӑшӗ пирки пӗлтернӗ те ӗнтӗ. Вӗсенчен пин те тӑхӑрҫӗр тӑхӑрвун ҫиччӗшӗ миллион тенкӗ ӗҫлесе илнӗ. Ку малтанхи ҫулхинчен тӑхӑрвун тӑватӑ ҫын ытларах. Вунӑ миллион тенкӗ таран тупӑш тӑвакансен йышӗ те ӳснӗ. Республикӑри тӑватӑ ҫыннӑн вӑл 100 миллион тенкӗрен пуҫласа 500 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Ҫур миллиард тенкӗ ытларах пӗр ҫыннӑн пулнӑ. Налук службинче хваттер, гараж, машин сутнӑ е тара панисене парне вырӑнӗнче куҫман пурлӑх, автомобиль, акцисем илнисене кӗтеҫҫӗ. Лотерея вылявӗнче ӑнтарнисен те налук тӳлемелле. Ҫавӑн пекех предпринимательсен, адвокатсен, нотариуссен тата ҫӗршыв тулашӗнче пурӑнакан Раҫҫей ҫыннисен хӑйсен тупӑшӗ пирки пӗлтермелле. Декларацие хут ҫине ҫырса е интернет урлӑ пама пулать. Ака уйӑхӗн 23-мӗшпе 24-мӗшӗнче налук службинче уҫӑ алӑк кунӗ иртӗ. Электронный сервис пирӗн пур, ун урлӑ личный кабинет для физлиц ятлӑ вӑл. Ҫавӑн урлӑ пулӑшаҫҫӗ яма декларацине. Унсӑр пуҫҫӑн пирӗн налог инспекцисенче, республикӑри налог инспекцисенче программа обеспечения устанавливать тунӑ. Ҫав программа обеспечени урлӑ камсем килеҫҫӗ ҫак мероприятине пулӑшаҫҫӗ тултарма. Деклараци ҫырма пулӑшнипе пӗрлех специалистсем налук саккунӗнчи улшӑнусем пирки те каласа кӑтартӗҫ. Уҫӑ алӑк кунӗ ҫынсене тӑхӑр сехетрен пуҫласа каҫхи саккӑрччен йышӑнаҫҫӗ.